Nos hemos encontrado con el único y famosísimo albatros de patas negras, una especie en peligro de extinción, y nos hemos dado cuenta del porqué. Porque está bien pinche pendejo, parece que tiene atole en las venas, es como el dodo, pero volador y marino. De cada 10 pescados que le aventábamos, le quitaban 9. Hasta aquí mi reporte, Joaquín.